وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيد المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, аявлу дин къардашларым. Аллагьу Таала бу мажлисни баракатлы этсин, я Аллагь. Бир башлап мен ниет этдим шу межитде тургъан чакъы заман Аллагь учун иътикаф этмеге. Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Бугюн 22-синде 7-нчи айны, 19-нчу йыл. Сыйлы болгъан бизин бийлерибиз, асгьабаланы хабарларындан 56-нчы асгьаба Суракъа бин Малик. Маликни уланы Суракъат. Бу асгьабаны хабары, Аллагь буюрса, бизге кёп Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны гертилигин англатажакъ. Уллу аламатлар, муъжизатлар нечик Пайхаммар бугъар гёрсетген. Гьатта муну Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны оьлтюрме чыкъгъан адам болгъан дагъы, гьатта муну атына Аллагьу Таала не гьаллар гёрсетген. Шу хабардан биз, иншааллагь, англама тарыкъбыз, герти кюйде Аллагьгъа аркъа таягъан адам, Аллагьгъа герти кюйде аркъа таягъан адам бир затдан да къоркъмажакъ, бир заты болмаса да. Болса да инсан Аллагь буюргъан себеплени тутмагъа. Шончакъы сыйлы Пайхаммар да Аллагьгъа ондан бек аркъа таяп ким бола? Валлагьи, болмай бирев де. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам нечик бек себеплени тутгъан, бир де башгъа тюгюл, бар зат шу себеплени тутмаса болмайгъан зат йимик. Бир де Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы ёкъ адам нечик себеплени тутамыса, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шулай бар да себеплени тутгъан, амма Аллагьгъа аркъа таягъан заманда, Аллагьгъа аркъа таягъан, шу оьзю тутгъан себеплер оьзюню сакъламакъ учун, шолар бири де бир зат да тюгюл зат йимик Аллагьгъа аркъа таягъан, Аллагьгъа аркъа таягъан заманда. Кёбюсю адамлар себеплени тутуп, огъар аркъа тая къоя, о да тюз тюгюл. Биревлер себеплени тутмай, Аллагьгъа аркъа таяп къоя, о да тюз тюгюл. Экиси де болма тарыкъ. Бир керен бир адам гелген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам янына, «Тюенг къайда?» деген. «Валлагь, къырда къойдум». «Байладынгмы?» деген. «Байламадым, Аллагьгъа аркъа таядым», деген. «Байлап тюенгни де, сонг Аллагьгъа аркъа тая», деген Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам. Нечик Аллагьу Таала инсангъа динни герти кюйде тутса, Аллагьгъа уллу асгерлер тарыкъ тюгюл. Аллагьу Таала нечик акъарап булан, гёгюрчюн булан, адамлар лап шо бир затгъа да санамайгъан зат булан, Аллагьу Таала шонча капирлер Пайхаммарны уьстюне тюшюп, оьлтюребиз деп гелгенлени, шо акъарап булан, шо эшитгенсиз, Гъару Савр, гьажгъа баргъанлар, иншааллагь, барып да тура кёбюсю зияратгъа. Шону алдында акъарап уя болуп, Пайхаммарны Аллагь якълады. Сюйсе, о болмаса да бола деген затны англата, шолай Аллагьгъа герти аркъа таягъан адам. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам бу Суракъагъа айтгъан: «كيف بك يا سراقة إذا لبست سواري كسرى؟» Нечик болур сени кююнг, гьей Суракъат, Кисраны билезиклерин къолуна байлайгъан? Кисра лап уллу пачалар болгъан дюньяда о вакъти. А бу Суракъат хум араб, нечик бола, бир Африкадагъы, Сомалидеги адам, уьстюне гийме опурагъы да ёкъ адам, Нью-Йоркну пачасын, шону билезиклерин сен гиесен десе, нечик бола? Шолай уллу адам, инанып болмас йимик зат булан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню оьлтюрме гелген адамгъа сююнч берип къойгъан. Адам инанып болмас йимик зат. Тек Аллагьны гючю, къудраты. Гьали биз алда асгьабаланы хабарларын охуйгъан заманда гючлю асгьаба болгъан, яда буса итти асгьаба болгъан. Бу булай динге оьзюню булай этген уллу ишлери ёкъ муну. Мунда бу хабар хабарлай Пайхаммарны гертилигин, Пайхаммар гёрген къыйынлыкъланы. Тек болса да сыйлы асгьаба. Лап уллу дюньядагъы устаздан да бу сыйлы, неге тюгюл эсе Пайхаммарны нечик буса да ахырда гёрме насип болду. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетмеге бир-эки йыл къалып турагъан заманда. Гьали гелейик муну хабарына, общий гьали булай англагъан сонг. هبت قريش ذات صباح وجلة مذعورة. Къурайш, Маккадагъылар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа гетме айланагъан вакътиси. Олар къурула бариси де, жыйылып, уллу собраниялар да этип, Мугьаммадны оьлтюрме тарыкъ. Мугьаммадны токътатып болмай. Мугьаммадны алдын алып болмай, нечакъы биз не этсек де, дин яйыла деп, гьали шу оьлтюрмеге тюше бариси де. Шончакъы заман оьлтюрюп болмай турду. Абу Талип агъасы якълай эди, Гьамзат асгьаба якълай эди, тухум-тайпасыны гючю бар эди. Лап уллу бугъалары Пайхаммарны якълайгъан дюньядан гетген, Гьамзат асгьаба да ёкъ, Абу Талип де ёкъ. Гьали нечик буса да оьлтюребиз деп тюшген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къарангы гече, бирев де шекленмейген кюйде, оьзюню оьлтюрме сюегенлер артына тюшюп болмайгъан кюйде, гече Маккадан Мадинагъа гёчемен деп, оьзю булан бирче Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу булан, дагъы да ёлдашы да булан ёл чыгъа. Къара, гюндюз чыкъмагъан. Мен пайхаммарман, мени Аллагь сакълай, Аллагь якълай деп. Гече чыгъа. Дагъы оьзлер булан бирче ёлавчу, ёл гёрсетеген адамны алып чыгъа. Сонг да Маккадан Мадинагъа барагъан адам, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, бир башлап, алайкум ассалам ва рагьматуллагь, терсине бара. Мадинагъа гетип къалмай, артына тюшеген адам бар, шекленмейген кюйде терсине бара. О якъгъа багъып гете. Сонг да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзлени асарын, ёлун, гьизин билмесин деп бир адам тута дагъы да, ёлун тайдырсын деп асарланы. Бирдагъы бир адам тута, оьзю ёлгъа чыкъгъан заманда шо Маккадагъы хабарны билип турагъан кюйде. Гёресен, бары да себеплени тутгъан, оьзю Маккадан Мадинагъа саламат етишмек учун. Хош гелдинг. Дагъы Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам шолай чыкъды. Пайхаммарны бу капирлер эс этип йиберип, ёкъ экенин излеме башлады. Гьашимни уьйлеринден. Гьар пайхаммарны асгьабасыны уьюне гирип, пайхаммарны оьлтюрме сююп излей туруп, гьатта шо кюйде Абубакар асгьабаны уьюне гелди, лап ювугъу, радияллагьу ангьу. Абубакар асгьабаны уьюнден Абубакар асгьабаны къызы Асма чыкъды. فقال لها أبو جهل. Абу Жагьлны эшитгенсиз оьзюгер, Аллагьны налаты болсун, шо кюйде оьлюп де гетди. Сорады Асмагъа: «أين أبوك يا بنت؟ Къайда сени атанг, гьей къыз?» — деди. فقالت, къыз айта: «لا أدري أين هو الآن». Гьаллангны мен билмеймен къайда экенин. Ялгъан тюгюл чю. Гьаллангны къайда экенин билмей, ёл чыкъгъан. فرفع يده ولطم خدها. О заман Абу Жагьл Абубакар асгьабаны къызына урду деп айта. Уруп йиберип, сыргъаларын ерге тюшюрюп йиберди. Шо кюйде, яхшы кюйде урду дей. Айтмагъангъа къайда экенин. جن جنون زعماء قريش. Къурайшны жинлери къутурду деп айта. Олар къачан? Мугьаммад Маккадан гетгенин билген заманда. وجندوا, бары да, гьали Мугьаммад лап енгил вакътиси эди чи Маккада оьлтюрюп къоймагъа. Асгьабалар бары да Мадинагъа гёчюп гетип тура эди. Оьзю Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам лап ахырынчы, ахыры болгъунчагъа къалды. Лап осаллар къалгъан эди Маккада. Гетип болмайгъан къуллар, бийлени тюгюндеги. Амма гючю бар, амма къачма, гетме болагъан асгьабалар бары да Мадинада эди. О саялы олар бек къыйналды. Гьали Мадинагъа гетди буса, онда баягъы эки янында аскери бар, асгьабалары бар деп. Шолай бары да аскерин яйды, асарларындан таба къайда гетген экен, шо ёлун табып билмеге Мугьаммад пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьасили, бек о капирлени ёлуну билеген адамлары болгъан. Къайдан адам нечик гетип бола асарланы. Излей туруп гелди шо биз айтагъан Гъару Савр. Шо бийик тавдагъы Савр тавгъа. Онда асарланы гьизарлайгъан адамлар айтгъан: «والله, Аллагь гьакъ учун, ما جاوز صاحبكم هذا الغار». Шо сиз излеген ёлдашыгъыз, ай Мугьаммад ва асгьабасы, шу ерден оьтмеген дагъы арыгъа деп ант этип айтгъан. ولم يكن هؤلاء مخطئين. Олар бир де, шо айтагъан адамлар, ошибка болмады айтагъан затына къурайшлагъа. Гертиден де Пайхаммарыбыз ва ону ёлдашы шо анакъны ичинде болгъан. Дагъы къурайшлар гелип шонда уьстюнде токътагъан. Гьатта Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу оьзлени уьстюне гелип, аякъ басывланы тавушларын эшитген заманда Абубакар асгьабаны гёзьяшлары агъып башлагъан. Гьатта бир тамчы гёзьяшы Абубакар асгьабаны Пайхаммаргъа тёгюлген деп айта. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакаргъа айтгъан: «Я Абубакар, не иш бар, неге йылайсан?» — деген. Абубакар айтгъан: «والله ما على نفسي أبكي. Мен оьз нафсыма йыламайман, — деген. — Мен бир адамман, — деген. — Мен йылайман сен саялы, я Расулаллагь, — деген. — Мен оьлсем, бир адам оьлемен. Сен оьлсенг, умматгъа къыйынлыкъ», — деген. Шо кюйде Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «ما رأيك باثنين, — деген. — Сен нечик ойлашасан, эки адам, — деген, — уьчюнчюсю Аллагь болса?» — деген. Ай, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къоркъмай. Юреги парахат, себеплени тутгъан, Аллагьгъа аркъа таягъан. Болса да, Абубакар асгьаба пашман. «فأنزل الله سكينته عليه», — дей. Аллагьу Таала Къуран аятда айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ёлдашына айтды, сен пашман болма деп айтып. Сонг Аллагьу Таала ону ёлдашына деп, ёлдашына деп айта. Аллагь оьзюню янындан парахатлыкъ салды деп айта. Сонг Абубакар асгьаба да парахат болду деп айта. Абубакар асгьаба гьатта айта, оланы гёзю бирини мени гёзюме илинди. Шулай бетге-бет гёрме де гёрген бир-бирин. Гёрсе де, «وتراهم ينظرون», Къуранда Аллагьу Таала айта, сен оланы гёресен, олар сагъа къарай, тек олар сени гёрмей деген. Шолай адам аз боламы адам? Бир затны ойлаша тура буса, алдындагъы затны гёрмей. О гёзню гёреген не этеген, гёрмейген не этеген Аллагь тюгюлмю? Шолай шо гьал болгъан. «فنظر إليه», дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам языкъсынып, шулай Абубакар булан сёзю де болду шо аралыкъда. «فقال», Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо айтгъан сёзлерин айтды. «وهنا سمع فتى من قريش». Шо аралыкъда Пайхаммар айтып турагъан ерде, уьчюнчю Аллагь чы бизин яныбызда деген заманда, къурайшланы биринден эшитди. «هلموا إلى الغار». Гьа, юрюгюз гьали, гирейик шу пещераны ичине, къарайыкъ деп айта дей. Бегилмеген чи, къапусу ёкъ ону. Гёгюрчюн де бар, бир акъарабы ята бар. «فقال له أمية بن خلف». Халаф, шо капирлени яманларындан, башчыларындан бириси айтды, мысгъыллай туруп о адамны: «ألم تر إلى هذا العنكبوت الذي عشش على بابه؟» Я сен гёзлеринг гёрмейми шу акъарабыяны деген, акъарапны гёрмейми деген, эшик алды деген. «والله إنني أقدم من إنه», шу акъарап уя Мугьаммат пайхаммар тувгъунчадан берли бар деген. Шончагъа да мекенли ишленген акъарап уя. Шо кюйде гёресен, капирлер оьзлер оьзлерини алдын ала. Гьали шунда, муна мен айтагъан ер, Аллагьу Таала динни гётерме гёресен. Сюйсе, башгъа давларда, башгъа хабарларда эсгерген йимик, биз охугъан йимик, гючлю янгур явдуруп къоюп бола эди, гючлю кюйде ел чыгъарып къоюп бола эди, таш явдуруп къоюп бола эди, Асгьабул Кагьф, Каабаны бузма гелгенлени нечик ташгъа тутду. Аллагьу Таала гёрсете, иш Аллагьда бар зат. Бирев де тарыкъ тюгюл гертиден де, Аллагь сюйсе, Аллагь биревсюз де гётерип бола. Лап осал зат булан Аллагьу Таала оьзюню динин, оьзюню сыйлы пайхаммарын сакълады. Шу англамагъа зат, гьар ислам динге кёмек этеген адам, мадраса болсун, межит болсун, динни яягъангъа, ола мен кёмек этмеген бусам, о алим адам алгъа барып болмай эди, масала. Ону мен гётергенмен деп, шолай айтса, шолай адамлагъа, пайхаммарны асгьабаларына да, масала, бирев эсине геле алса, пайхаммарны асгьабаларындан, Аллагь сакъласын, оланы бирине гелмей олай. Биз болмагъан бусакъ, Мугьамматны дини гётерилмей деп ойлашып къоюп болмай. Муна шолай затланы Аллагьу Таала гёрсете тура. Акъарап булан да, гёгюрчюн булан да динни гётерди ва пайхаммарны якълады шо ерде. Тек Абу Жагьл шо ерде асмакъгъа ургъан, ант эте. «واللات والعزى», баягъы ичинде шайтаны мунуки гючлю чю. Муну шайтаны барындан да гючлю. Шайтан юреги ярыла тура, гиригиз деп тебере боламыса, тебережек эди чыгъып гёрюнюп боламыса. Юреги авруй гетип барагъангъа. Абу Жагьл айта: «إني لأحسبه قريبا منا», — дей. Мен шо Мугьаммадны чувствовать этемен, ювукъ бизге деген шо деген. Шо биз сёйлеген затны да эшите деген. Биз не этген бусакъ да гёре деген. Къара, шайтан шону шо гьалда васваслыкъ гелтире муну. Гёресен, малайиклерден илгьам гелген йимик инсангъа. Шайтан да оьзюню ишин эте ахырына ерли. «ولكن سحره», мени эсиме гелеген кюйде Мугьаммадны сигьрусу бар шу ерде деген. Бизин гёрмеген этип къойгъан. Шу ерде болма тарыкъ Мугьаммад деп болгъан. Болса да гирмеген ону ичине. «بيد أن قريش لم تنفض يدها». Шондан сонг да Къурайш Мугьаммадгъа къол силлемеди деп айта. Эй, къачды, гетди деп къоймады. «ولم ينسني», оьзлени къастын да гесмеди, токътамады. Билдирди, Макканы янындагъы бары да юртлагъа билдирди. Генгине де, узунуна да, Макка, Мадинада. Ким Мугьаммадны сав кюйде яда оьлген буса да, оьлген кюйде гелтирсе, шогъар 100 тюени биз лап асил тюелерден, булай адам оьлтюргенге береген 100 тюе тюгюл, гьали нечик бола, лап асил Мерседес, масала, двухсоткалармы? Шолай двухсоткалардан 100-ню бере. Авлача адамны алдатагъан зат. «كرائم الإبل» деген. Простой тюелер тюгюл. Шонда Суракъа бин Малик, на гелдик гьали биз айтагъан адамны хабарына. Бу гиши бек гючлю адам болгъан. Давда ябушуп да болагъан, мазаллы къаркъарасы, бийик къаркъарасы болгъан. Бу шо юрюлеген Маккадагъы хабарланы эшите. Уллулары сёйлеген затны. «فإذا برسول من رسل قريش». Баягъы олар йиберген эди чи адамланы о якъгъа, бу якъгъа хабарланы билмеге. Бир адам алгъасай туруп геле оланы арасына, айта: я бир «يذيع فيهم نبأ الجائزة». Шо хабарны айта. «فما كاد سراقة». Ола Мугьаммадны шулай уьч адамны гёрдюм бир ерден деп хабарлай. Мен тек Мугьаммадмы, Абубакармы экенли билмей. Бир уьч адам бар эди деп, мен гёрдюм деп бир адам чыгъып геле. Дагъы Суракъатны да бек тамагьы чыгъа о 100 тюеге. Болса да оьзю нафсын жыя, оьзю барагъанын айтмай. Мен бараман десе, о сени булан биз де гелебиз деп, оьзюгер къошуп алар деп бир дагъы адам бар. Янгыз да боламан, Абубакарны да, Мугьаммадны да, баягъы атышып да, ябушуп да боламан, арив гючлю аты, тюеси де бар. Оьзю индемей къаркъарасын да жыйып, бир калима да сёйлемей шо ерде. Бир адам гирип гелип, ола уьч адамны гёрдюм, мен эсиме гелеген кюйде, шо Мугьаммад да, Абубакар да, шоланы ёл гёрсетеген адамы да деп геле шо халкъны арасына. «فقال سراقة», иттилигине къара бу ерде. Бу Суракъа айта: я, о сен айтагъан адам Мугьаммад тюгюл, мен билемен оланы деген. Олар бир тюеси тас болгъан адам бар эди деген, ялгъан айта. Тюесин излеме чыкъгъан дей. Уже ёлун да билди чи бу. Дагъы адам бара алмасын деп, тез о ерде сёзюн бегите. Оьзю барма сююп. О заман о гиши айта: ола сен айтагъан адам болма да ярай деп, дагъы хабар сёнюп къала бу ерде. «ثم مكث سراقة», аз заман да токътамай, тез нечакъы боламыса къавгъа гётермей шо ерде. Башгъа хабаргъа да гире халкъ. Алгъасап уьюне барып, оьзюню къарабашына айта: тез мени атымны онгар деп айта. Адамлар да гёрмесин шо атымны деп айта, къарабашына айта. Оьзю гьайдап да чыкъмай. Бар юртдан чыкъгъан ерге, шо палан тавну арасына, шо ерде байлап къой дей. Пайхаммар себеп мени тутгъанда мени къачмагъа, бу да себеп мени тута яшыртгъын артындан тюшмеге. Дагъы оьзюню къулларына да буюра: мени савутларымны, къылычларымны да онгарыгъыз. «وأن يخرج به من خلف البيوت». Оьзюню къуллукъчуларына да айта: савутларымны, къылычларымны адамлар гёреген кюйде алып ёлгъа чыкъмагъыз деген. Гиши-миши гёрмеген кюйде уьйлени артындан таба барыгъыз деген. Атгъа ювукъ ерге салыгъыз. Шонда Суракъа оьзюню гиеген затларын да гийип, арив атына да минип, тербене Мугьаммадны излемеге. Бирев тутуп къойгъунчагъа, бирев о савгъатны алып къойгъунчагъа. Баягъы Суракъа, биз башлап айтгъанлай, узун адам эди дей, мазаллы адам эди, бек ёлну билеген адам эди. Къайда асарланы да билеген. «وكان إلى ذلك كله», дагъы итти адам эди дей, шиъру, стихлер де сёйлеп билеген. Маза Суракъа ятвил арда, нечакъы боламыса алгъасай тербенди, тапды Мугьаммадны, шо баягъы уьч де адам гетип бара деген ёлда Абубакар асгьабаны да тапды деп айта. Ва сакъата ан сагьвати. Шо гёрген заманда йыгъылды деп айта. Мугьаммадны гёрдю, шо гёрген аралыкъда йыгъылды, бир къутсузлукъгъа санады. Я, неге йыгъылып алдым атымдан деп. Ва къала ма гьаза, я, не затдыр бу атым? Неге къотургъансан? Налат болсун сагъа деп, огъар да къабунуп, къайтарып атына минди. Азына да гетмеди, къайтарып, шо гёре уже Мугьаммадны асгьабаланы аралыкъда, къайтарып йыгъылды. Я, бирден-бир, я, не къутсузлукъдур бу деп, дагъы да тамаша болду. Я, къайтып къалайым экен, къайтып къалайым экен деп де ойлаша. Оьзю къайтма болмай, гёз алдында баягъы о биз айтагъан асил юз тюе бар. Заман гелди, къайтма къоймай. Лам ябтаид Суракъа касиран, шо оьзюню еринден арек болмады, Мугьаммадны гёрдю деп айта. Ва ону ёлдашын да. О заман алып сав оьзюню окъарын да, атмагъа окъарын да узайла, шо ерде къолу нечик бола, адам ишлемейген болуп къалды. Аллагь тюгюлмю къолну ишлейген этеген, ишлемейген этеген. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муну гёрген заманда Аллагьгъа дуа этди. Аллагьумма, Есим Аллагь, шону бизден къайтар. Нечик сюемисен, сен сюйген кюйде, Аллагьым, шону бизден къайтар. Нечик сюйсе, балагь салсын, азап салсын. Шолай Пайхаммар дуа этди. Шол заман шо Суракъаны атыны аякълары ерге гирип башлай деп айта. Палчыкъгъа, болотогъа гиреген йимик. Шо ерде бир ат юрюп болмай, хум, тютюн чыкъма башлай деп айта. Бу Суракъаны гёзлери де гёрмейген болма башлады. Дагъы да атны гьайдама айлана, гьар атны югенлерин тартгъанча ат ерге гире. Бир де башгъа тюгюл, атны аякъларына чюйлер къагъып къойгъан зат йимик. Фалтафата ила расули. О заман бу Пайхаммаргъа багъып, ону ёлдашына да, ва къала бисавтин дари, ялбара туруп, къычырып айтды: «Я гьазани, гьей экигиз де, удъува ила раббакума, сизин Есигиз Аллагьгъа дуа этигиз, ан ютликъа къаваима фараси, мени атымны аякъларын бош этсин, йиберсин», — дей. Гьали бу ерде ойлашма бола. О капир адам, Аллагьына да инанмайгъан адам буланы гьали болгъунча, Аллагьыгъызгъа дуа эт деп неге айта? Неге оьзюню ханчарына дуа эт деп айтмай? Айтмай дуа этип, я Лат, я Узза, кёмек этигиз деп. Инсан деп айта, оьзюгер къыйынлыкъ гелген заманда юрегинде шо Аллагь салгъан, Аллагьны бирлигине инанмакъ бар деп айта. Шо вакъти шо гьакъылы булан инанмаса да, юрегиндеги зат къычырып айта деп айта. Гьатта о кюйде Фиръавун да, Фиръавун да айтгъан Муса пайхаммаргъа. Оьзлеге бир балагьгъа тюшюп барагъан заманда, гьей Муса, Аллагьынга дуа эт дей болгъан. Оьзю Муса Аллагьман деп къычырагъан адам, къыйынлыкъ гелгенде, гьей Муса, Аллагьынга дуа эт дей болгъан. О кюйде Аллагьу Таала капирлени гьакъында айта. Олар денгизде къыйынлыкъ гелсе, пароходу батып барамыса, бары да оьзлери къуллукъ этеген затын унутуп, Аллагьгъа тилей деп айта. Шу инсанны юрегинде Аллагь шулай салгъан зат бар, чыгъа. Бу ерде де гёресен, Аллагьыгъызгъа дуа этигиз дей. Ва мен сизге сёз беремен, мен сизин къырыйыгъызгъа гелмеймен, къояман сизин деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа эте огъар. Гёресен, олар пайхаммарны Аллагьгъа аркъа таямакълыгъына къарагъыз бу ерде. Къоюп бола чы дуа этмей. Аллагьгъа дуа эте, Аллагьым, бош эт шону, йибер аякъларын, атларын деп. Атланы аякълары йиберген заманда атыны, муну къайтарып тамагьгарлыгъы чыгъып, ма, йибер алды чы деп, янгыдан гьайдама айлана, къайтарып атлары, атыны аякълары ерге гире. О заман бу къайтарып къычыра. Мен сизге сёз беремен, дей. Къайтарып шу Аллагьгъа дуа этип, мени шундан къутгъарсагъыз, атымны, бары да мени яримдеги савутум да, ашым да, бар затым да сизге къояман. Алыгъыз. Ва сизге сёз беремен, дагъы сизге гелмежекге артыгъыздан, ва артыгъыздан гелегенлени де токътатажакъгъа деген. Факъала лагьу, огъар экиси де айта, Абубакар асгьаба: «Ла гьажата лана би задика ва матаика». Сени бар затынг бизге, бир затынг да тарыкъ тюгюл. «Валакин рудда анна нас», — деген. Къара, бу ерде де пайхаммар себеп берип тура. Болса да деген, гьали къайтаман деди чи. Шо сен айтгъан сёзюнг бар чы, адамланы гелме къоймажакъман артынгдан деп. Шо ишингни эт деген. Сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дуа да этип, шогъар сёз берген заманда атны аякълары йиберилди къайтарып. Бу Суракъа гетме айлангъан заманда къайта бурулуп бир ойлашгъандыр дагъы. «Токътагъыз гьали, — деген. — Мен сизге бир сёйлеме сюеген затым бар, — деген. — Менден сизге къайтып дагъы яман зат гелмежек, токътагъыз», — деген. Къайтарып булар айта огъар: «ما تبتغي منا, я не сюесен сен бизден?» — деген. فقال, о заман айта: «والله يا محمد, Аллагь гьакъ учун, гьей Мугьаммад, إني لأعلم أنه سيظهر دينك. Мен Аллагь гьакъ учун билемен, — деген, — сени дининг оьр болажакъны», — дей. Болса да бусурман болмай. «ويعلو أمرك, сени ишинг оьр болажакъ», — деген. «فعاهدني إذا أتيتك, магъа сёз бер, — дей. — في ملكك, къачан сен оьр болуп, баш болгъан заманда магъа абур этежексен, мени сыйлажакъман деп сёз бер», — деген. «واكتب لي بذلك, шогъар магъа кагъыз да яз», — деген. Иттилигине къарап, бу ерде бу оьлтюрме чыкъгъан адам, о оьзюню батылгъан адам, о вакътиде савгъатлар сюе. Сююне туруп гетме тарыкъ адам савгъатлар сюе. Баягъы гьали бу айтма сюе, къачан бир гюн буса да баягъы оьктемлик бар чы адамны юрегинде. Мугьаммад ислам дин оьр болгъан заманда халкъгъа айтма сюе: «Мен тутгъан эдим шону, мен болгъан эдим шону, тек муна шулай болуп къалды», — деп халкъгъа айтма бир хабар сюе. Дагъы затдан гьайы ёкъ гьали муну. فأمر, о заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Абубакаргъа буюра, гьали бир сюекден болгъандыр дагъы сюек, шогъар яза. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шогъар дыгъар да язып, бу гетип барагъанда Пайхаммар сонг бугъар айта, къычырып, оьз янындан: «Мен сени абурлажакъман деп язгъан, дагъы зат язмагъан огъар». Оьз янындан дагъы да бир зат къоша. «Гьей Суракъат, — дей, — нечик болажакъ сени кююнг, — деген. — Шо Кисра пачаланы билезиклерин гийген гюнюнг гелсе», — деген. Къара, Пайхаммар оьзю къыйынлыкъгъа тюшюп, къачып барагъан адам Кисра пачаланы бир заман эсине де гелмей эди бусурманланы о ерни алабыз деп ойлашмай эди. Ону булан сююнч бере, ону затын гиежексен деп. Суракъа гьайран болуп айта: «Я, Кисра бин Гьурмузну айтамысан? Дагъы Кисра белгили ёкъ. Валлагь, шону айтаман». О заман Суракъа, о сююнч хабар да бар, о дыгъар да бар, къайта. Къараса, къайтып барагъан заманда ёлда Пайхаммарны артындан излейгенлер бар, кёп яйылгъан бар да халкъ. Олагъа айта: «Я, къайтыгъыз. Мен излемеген ер къалмады шо Мугьаммадны да аскеринде. Менден бек излеп болагъан адам бармы?» «Ёкъ», — деген. «Сиз излеп табып болагъан ерде Мугьаммад ёкъ», — деген. Гьали сёзюн тутду биринчи. «Сиз билесиз чи, мен нечик асарланы билемен», — деген. Булар бариси де къайтгъан. ثم كتم خبره, дагъы Мугьаммадны хабарын дагъы биревге де сёйлемей тура Пайхаммар Мадинагъа етишгинчеге. Неге? Сёз берген. Мадинагъа етишгинче хабарласа, артындан тюшюп алып бола, чабып етишип бола. Шо заман гетгинчеге, Мадинагъа етишгинчеге, шо етишген заманда бу айта: «Мен ону тутгъан эдим», — дей. «Шулай болгъан эди», — деп оьзюню хабарын яя. Абу Жагьал Суракъаны хабарын эшитген заманда гелип бугъар: «Эй, осал, гьей, кукай, неге айтмадынг?» — деп, не айтмагъан сёзю къалмай Абу Жагьалны. О заман Суракъа огъар жавап бере, оьзюгер айып этген заманда: «أبا حكم», — дей, «гьей, Аба Гьакам», — дей. Аба Гьакам гьикматны еси. Капирлер Абу Жагьалгъа. Абу Жагьал деп Пайхаммар къойгъан огъар атны. Абу Жагьал билимсизни атасы деген. Ай, къагъбаш деген гьасили огъар. Пайхаммар къойгъан ат Абу Жагьал. Огъар Аба Гьакам дей бу. «Гьей, Аба Гьакам, والله لو كنت شاهدا, эгер сен гёрген бусанг мен гёрген затны, لأمر جوادي, шу мени тюеме болгъан затны, إذ تسوغ قوائمه, шу атланы туякълары ерге гирегенни, علمت, сен билер эдинг, ولم تشكك بأن محمدا, сен шеклик этмес эдинг, Мугьаммад رسول ببرهان, Аллагьны янындан герти кюйде элчи экенин билер эдинг», — деген. Далил де бар. «فمن ذا يقاومه, ким огъар къаршы туруп бола?» — деген. Къара, шо гюнлер айтгъан сёзю Мугьаммадны гертилигине болса да, бусурман болмай. Пайхаммар Маккагъа барып, Маккадан 8 йыл гетип, яшап Маккада, 8 йылдан сонг, тюгюл, Мадинагъа гетип, 8 йылдан сонг Макканы алгъанда бусурман болгъан бу. Шончакъы заман шолай уллу аламатланы да гёрюп, герти Мугьаммат деп олагъа да айтма да айта, амма иман шагьадат гелтирмесе, олар Аллагь бир деген булан, мен Аллагьгъа инанаман, Мугьаммат Аллагьны элчиси деп зат этмеген булан, этмесе, о бусурман болмай. Шо кюйде гюнлер гете-гете туруп, Мугьаммат пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю Маккадан къувалангъан, гечени къарангы гечесинде къачгъан адам Макканы ала башчысы бола туруп, Макканы бийи болуп, оьзю булан минглер булан адамлар геле. Шо 8 йыл гетип. Къылычлары да бар, окълары да бар, копьёлары да бар. Шонда Макканы уллулары, оьктемлигине гётерип болмайгъан оьзлени, къоркъуп къартыллай деп айта. Пайхаммардан гечмекни тилей барысы да. Шонда Суракъат айта шу оьзю болгъан хабарны. Муна гьана ойлашыгъыз, геле тура Пайхаммар алайгьиссалату вассалам минглери булан, аскери де булан. Абу Суфьян бар. 20 йыл Пайхаммарны къурдашы болуп тургъан адам, 20 йыл Пайхаммаргъа душман болду. Асгьабаларын оьлтюрдю, мысгъыллады, инжитди. Не зат да этген адам. Шону Суракъат хабарлай, и Пайхаммарны агъасы Аббасны да, экисини де арасында болгъан затны. Абу Суфьян тургъан болгъан, эки де къолуна эки къылыч да гётерип, Мугьаммат аскери болсун, не зат сюе буса болсун, шу Маккагъа бир къарыш гирме къарасын гьали. Мен къоя бусам деп, гёресен, лап жан къурдашы болуп тургъан адам. Шу хынжал булан эки яраман шу Мугьамматны деп къычыра дей Абу Суфьян. Бары да халкъ къоркъгъан. Шо вакътиде де мен къоймайман деп тура. О заман Аббас айтгъан. Аббас айтгъынчагъа Абу Суфьян эшите, Мугьаммат пайхаммар къычырдыра, айтдыра аскерге: «Ким бизин булан ябушмай уьйлерине гирсе, шогъар бирев де тиймежек», — деген. «Ким Абу Суфьянны уьюне гирсе, шогъар да бирев де тиймежек», — деген. Абу Суфьянны атын айрыча эсгере. Шонча да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, гёресен, шу оьзюню къурдашлыгъын башында болгъан, шону къадрусун, шу абурлу адамны Маккада абурун сакълай. Булай алгъан заманда биринчи оьлтюрюгюз деп айтажакъ эди башгъа адам, ачуву чыкъмакълыгъындан. Абу Суфьян къылычларын гётерген адам Мугьаммат пайхаммарны рагьмулугъун гёз алдына алып: «Яри, мен этмеген зат къалмагъан бугъар. Бу айтып къойгъан сёзге мени эсгерип, мени уьюме гирген адам деп, магъа айрыча бир абур этип къойду чу», — деп, къылычларын ерге ташлагъан. Аббасгъа айтгъан: «Гьей Аббас, — деген, Пайхаммарны агъасы о, — шу Мугьаммат, — деген, — абурлу адамланы абурун абурлу кюйде къоямы?» — деген. «Оьзюню динине гирсе, — деген, — олай къоя, — деген. — Абурлу адамны абурун ер этмей Пайхаммар бир заманда», — деген. О заман Абу Суфьян айта: «Гьали гёрдю къаршы туруп болмайгъанны да. Гьали мен шо Мугьамматны динине гирсем, шо мени къабул этеми?» — деген. «Эте», — деген. «Сен тек огъар айт, — деген. — Юсуп пайхаммарны эркъардашлары, Юсуп пайхаммарны билесиз хабарын, къуюгъа ташлагъан, мысгъыллагъан. Шо эркъардашлары этгенине нечик къыйынлыкъ этген. Шолай сен де лап ювукъ эдинг, сен де шолай къыйынлыкъ этдинг, не зат да этдинг шогъар. Сен шону эркъардашлары айтгъанда йимик айт», — деген. «Таллагьи лакъад асаракаллагьу алайна, Аллагь гьакъ учун, сени, гьей Мугьаммат, Аллагь оьр этди бизден, нечакъы биз хатагъа тюшген экенбиз деп айт», — деген. «Мен шолай айтсам, къабул этерми?» «Этер, айт», — деген. Баягъы Абу Суфьян Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны алдына барып айта: «Гьей Мугьаммат, — дей, — Аллагь гьакъ учун, таллагьи лакъад асаракаллагьу алайна. Аллагь гьакъ учун, Аллагь сени бизден оьр этди, — деген. — Нечакъы биз хатагъа тюшгенбиз», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, къара, о ерде Абу Суфьянны уьюне гирсе, шогъар бирев де тиймей деп айтагъан адам, Абу Суфьян гелген заманда бир якъгъа багъып бурула. Пашман юреги. Бир сёз булан бите алгъанны сюймей. Сонг къайтып бир ягъындан барып къайтарып айта: «Гьей Мугьаммат, Аллагь сени бизден оьр этди», — деп, шону къайтарып айта. Пайхаммар къайтарып бурула. Сонг Аббасгъа бурулуп Абу Суфьян айта: «Гьей Аббас, сен айта эдинг, мени къабул эте деп. Къабул этмей тура чы», — деп, огъар багъып багъа. Аббас арекден туруп: «Дагъы да айт, дагъы да айт», — деп орам эте бугъар. О заман уьчюнчю гезик къайтарып айта: «Гьей Мугьаммад, Аллагь гьакъ учун сени Аллагь оьр этди, нечакъы биз хатагъа тюшген экенбиз», — деп къайтарып айта. О заман Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бурулуп йиберип бугъар айта: Юсуп пайхаммар оьзюню къардашларына къуюгъа ташлагъан айтгъан сёзюн айта. Валлагьи, нечакъы не этгенин де пайхаммар барысын да биле. «لا تثريب عليكم اليوم». Бугюн сизге бетлев ёкъ деген. Бугюн рагьматны гюнюдюр. «يغفر الله لكم», Аллагь сизден гечер деген. Шолай пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню шонча къыйнагъан адамгъа шо рагьмулу сёзлени айтды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гёзьяшлары да агъыла туруп айтды деп айта. Булай ойлашып къарасагъыз, пайхаммар алайгьиссалату вассалам ону къабул этме сюймей эдими? Валлагьи, сюе эди. Сюймей буса, о сёзню башындан башлап айтмас эди огъар, ону атын эсгерип. Масалан, гьали нечик бола ана ва бала эришив болгъан заманда, анасы баласына къабуна, уланына къабуна яда къызына къабуна. Тек уланлары боладыр анасына геч деп айтмай, шишип айланып туруп. Амма анасы, о юрегинден къыйналып тура, къачан шо уланы оьзюгер гелер экен геч деп айтып деп. Анасы огъар айтмай: «Гьей уланым, геч деп тиле магъа», — деп айтмай. Анасы огъар юхлайгъанда уьстю ачылгъан буса, барып юргъан яба. Яда буса ёлгъа барагъанда уьстюнге бир зат гий дей. Яда буса бир аш бере, шогъар шо вакътиде оьзюню рагьмулугъун гёрсете, шо улан оьз башына бир гелип айтмасмы экен деп. Неге тюгюл эсе, о оьр даражаны алып болмай чы асгьабаланы арасында пайхаммар: «Гьа, гечдим сени, къутулдунг», — деп къойса. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бары да асгьабалар гёргенни сюе. Шо хатагъа тюшген адам герти кюйде тавба этди, герти кюйде гьёкюндю, герти кюйде динге къайтгъанын бары да асгьабалар гёргенни сююп, шо вакътиде де шону ойлаша. Шо Абу Суфьян деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону гёрюп-гёрюп, артда ислам динге бек гирди деп айта о. Гёзьяшлары агъа деп айта пайхаммарны. Айтма да айта эди агьлюлерине: «Къара гьали, Абу Суфьян нечик Аллагьгъа багъа алды», — деп. Даим шо межитге юрюп, мен нечик гетген оьмюрюмню, нечик гетген оьмюрюм, шунчагъа заман сагъа къаршы тургъан оьмюрюм нечик янгыдан восстановить этейим деп, Абу Суфьян даим йылай болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дюньядан гетген заманда шо Абу Суфьян назмулар язгъан деп айта, шо къыйналып. Саллай шогъар тынглагъан адамланы барысын да йылатагъан кюйде деп айта. Шолай рагьмусун гёрген адам пайхаммарны, шолай душманлар да шо кюйде юреклери йымышагъан сонг, пайхаммарны асгьабалары герти кюйде сюймей боламы? Шо хабарны Суракъа мен гёрдюм деп айта. Шонда: «ماذا عساك تصنع بنا؟» Лап шо оьктемлери гелип айта болгъан пайхаммаргъа: «Гьали сен бизге не этме умутсан? Гьали бизге сен не этип къоярсан?» Алгъасап оьзлери гелип, пайхаммар бир зат чыгъарып къойгъунчагъа, «Валлагь, уруп башларын гесигиз», — деп айтып къоярмы экен деп, «Не этме умутсан?» — дей болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо оьзюн мысгъыллагъанланы, асгьабаланы мысгъыллагъан барысына да айта: «اذهبوا فأنتم الطلقاء». Сиз гетигиз, сиз барыгъыз деген. Бугюн сиз парахат адамларсыз деген. Сизге бир зат да ёкъ деген. Шонда Суракъа, биз айтагъан, оьзюню тюесине де минип, пайхаммарны алдына геле, оьзюню бусурманлыгъын гёрсетмеге. «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», — деп. Шо ерде бусурман бола. Ва оьзю булан 10 йыл алда язылгъан баягъы къагъызы да бар. Дагъы шонда Суракъат хабарлай: «Пайхаммарны янына гелдим», — дей. Асгьабалары да бар эди янында, дей. Асгьабалары пайхаммарны мен янына барагъан заманда, магъа олар, дей, асакъ таякъны, недир бу, копьёланы арты булан тюртюп башлай, дей. «Къайда гелесен? Къайда гелесен?» — деп. «فما زلت», шу мен болса да, шоланы арасындан юрюй туруп, пайхаммарны янына гелдим деп айта. Пайхаммар оьзюню тюесинде деп айта. Къолумну да гётерип айтдым, дей, «Я Расулаллагь», — деп, шо ерде иман шагьадатны салып, Мен Суракъатман, Маликни уланы. Муна гьана къагъызда», — деп, шо алгъасап шо къагъызын чыгъара. Оьзюню абурлагъанны, сыйлагъанны сюе. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «Гьей Суракъат, гел ювукъ магъа», — деген. «Бугюн, — деген, — адам сёзюнде табулагъан гюн, — деген. — Шо берген сёзюмде мен гьали де барман», — деген. Огъар билезиклени гийдирип болмай чы. Ислам дин гьали де алмагъан пачаланы. Тек абурламакъ, сыйламакъ бар. «فأقبلت عليه», мен шо пайхаммар янына гелип, шо бусурман да болдум. «ونلت من خيره», шо пайхаммар мени сыйлажакъман деп айтгъан сёзюнде гьар тюрлю затлар булан мени сыйлады деп айта. «لم يمض», болса да, шо Суракъа пайхаммар булан ёлукъмакълыгъына кёп айлар гетди деп айта. Бир нече айлар гетди, Аллагьу Таала сыйлы болгъан пайхаммарын оьзюню янына алды деп айта. Шонда Суракъат бек пашман болду деп айта. Шо гюн оьзю гёз алдына алды деп айта. Пайхаммарны 100 тюе саялы оьлтюрме айланагъан гюнюн гёз алдына алды деп айта. Гьали буса, деп айта Суракъат, дюньяны савлай бары да байлыгъы да, деп айта, бар байлыгъын бере буса да, пайхаммарны тырнагъын да бермейген кюйде шолай сёзлени гёз алдына алды деп айта. Шолай гертиден де Абу Суфьян да, Суракъат да, башгъа асгьабалар да бариси де пайхаммарны сюйген сонг, пайхаммарны тюгюн де ва о кюйде тырнагъын да бермеген дюньяны малына. Гьатта асгьабаланы хабарларында бар, атасындан къалгъан пайланы пайлай болгъан. Онда бир пайланы арасында пайхаммарны бир тюгю де болгъан. Ондан бириси айтгъан: «Магъа пай тарыкъ тюгюл, магъа шо пайхаммарны бир тюгюн беригиз», — деген. Шунча байлыгъындан отказ этип, шо пайхаммарны тюгю де абурлу болгъан. «وجعل يردد», шо сёзлени де айта туруп башлады деп айта оьзю Суракъа. «كيف بك يا سراقة؟ Нечик болур сени кююнг, гьей Суракъат, Кисраны билезиклерин гийсенг?» — деп, шону къычырып айта. Къалгъанлар да англасын, шо пайхаммарны ваъдасы гележек деп. «ثم دارت الأيام», шолай гюнлер гете туруп, Абубакар асгьаба башчылыкъны ала. Сонг Абубакар асгьабадан сонг Умар асгьаба башчылыкъны ала. Гьали де гиймеген билезиклени. Йыллар гетип тура. Бусурманланы аскерлери шо фарислени, ферслени, шоланы пачалыгъын давлары болуп, къалаларын да бузуп, аскерлерин де тозуп, оланы бар байлыгъын ала. «وفي ذات يوم», шу бир гюн Умар асгьабаны халифаны ахыр гюнлеринде деп айта. Умар асгьаба да дюньядан гетме аз къалып турагъан заманларда Саад бин Аби Вакъкъас деген асгьаба геле, шо Кисра къаланы, Кисра пачаны, шоланы халкъыны бар байлыгъын алып геле Мадинагъа. Саад бин Аби Вакъкъас деген асгьаба. «فلما وضعت الغنائم», бары да шо бусурманлар оьтген зат Умар асгьабаны алдына салынгъан заманда, Умар асгьаба гьайран болуп къарады бугъар. Къараса, коронасы бар. Жемчугдан, алтындан, не тюрлю опуракъ, алтын йиплер булан тигилген, бариси де бар. Жавгьарлар деп айта. Шонда шо эки де билезиги де бар. Умар асгьаба да биле, неге Суракъа айтып тура эди пайхаммар айтгъан сёзюню. О билезиклени огъар гийдирме тарыкъ экен. «فجعل عمر», ону хотгъап, хотгъап, гьатта къолу булан тиймеди деп айта. Оьзюню аса таягъы булан, оьзюню таягъы булан къолуну шону хотгъап, бир нечик бола, бир мурдар зат нечик хотгъай адам. Шо кюйде хотгъап, хотгъап, эки янына айлана бурулуп айтды Умар асгьаба: «إن قوما أدوا هذا لأمناء». Шуну алып гелген адам шунда деп айтгъан халкъ. Нече де герти адам бар деген. Амин адам бар деген, инамлы адам бар. Неге айта инамлы адам бар деп? Неге тюгюл эсе, о байлыкъ бар чы онда гелген. Гьали коронаны бирев алып оьзюне яшырып къоюп бола эди, арив бир ерге гёмюп къоюп бола эди. Янгыз о коронасы миллионлар, нечесе миллионлар. Давдан бир бусурман адам алып гете алса, бир Дубайгъа, бир якъгъа багъып, оьмюрюне ятып ашап туруп болагъан кюйдеги байлыкъ. Яшырмай, шоланы барын да алып гелгенин гёрюп, Умар асгьаба хыянатлыкъ этмегенин, шулар гертиден де инамлы адамлар деген. О заман Али асгьаба айтгъан, радияллагьу ангьу, эшитип о сёзлени де: «إنك عففت, сен таза юрюдюнг, гьей Умар», — деген. «فعفت رعيتك, сени артынга тюшген халкъ да таза турду, гьей муъминлени башы», — деген. «ولو رتعت, — деген, — لرتعوا. Эгер сен, эгер хыянатлыкъ этип, бираз оьз башынгны алдатып ашагъан болгъан бусанг гьарам затны, олар да ашар эди», — деген. Шо заман Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, чакъырды Суракъатны. «فألبسه قميص كسرى». Шо Кисра пачаны опуракъларын да гийдирди. Шарбарларын да гийдирди. А Пайхаммар огъар не деген эди? Билезиклерин гийдирежекмен деген, гиежексен деген эди. Къара, Умар асгьаба Пайхаммарны сёзюн гертилемек учун дагъы да артыкъ затларын да гийдире. Муна, буланы да гиежексен сен деп. Бар шо не зат алтыны, не жавгьары бар буса, бар затын да гийдирип, гьатта аякъ гийимлерин де гийдирип, гьатта къылычларын да берип, ووضع على رأسه, башына коронаны да салып, коронаны гиесин деп айтмагъан эди огъар, ону да салып, билезиклерин де гийдирди деп айта. О заман бусурманлар: «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар», — деп къычырма башлайды. Бары да бусурманлар шо Пайхаммарны ваъдасы шонча йылланы ичинде айтылып тургъан, ислам динни гертилиги уллу зат. Шондан сююнюп, биз айтдыкъ, гьар заман бусурманлар сююнсе, такбир салды, такбир салма башлады. Онда айта, сонг Умар асгьаба огъар айтгъан дей, мунда эсгермей башгъа хабарларда. Гьали энни чеч, Суракъа, деп айтды. Ону о гиймеге, оланы барына заслужить этмеген чи, башгъа этген заты ёкъ. Оьлтюрме чыкъгъан эди. Гьали энни чеч деген, билезиклерин де сал деген. Бу Суракъа айтгъан: «Я, муну Пайхаммар гиежексен деп айтгъан эди чи», — деген. «Гиежексен деп айтгъан эди, сагъа болажакъ деп айтмагъан эди чи», — деген. «Гийдинг чи», — деген, «гьали энни чеч», — деген. Шолай чи, неге, ону гьакъы тюгюл о. Бусурманлар ончакъы жыйып гелген, дав этип, бу давгъа да бармагъан. Дав этип гелген о бары да бусурманлар, ону затын бугъар берип къойса, тюз тюгюл чю. Шолай гьали энни чеч деп айтгъан дей. Сонг Умар асгьаба Суракъагъа бурулуп айтгъан дей: «Бахин, бахин», — деп. Ажайып болгъан затгъа гёресен дагъы деп, ажайыплыкъны айтгъан. Айтма да айтгъан: «أعرابي، أعرابي». Бир араб, сени йимик, энни мысгъыллап да тюгюл, шулай бир араб, гиччи юртда турагъан, башында Кисраны, къаланы пачасыны, Кисраланы пачасыны коронасын гие деп ким ойлашай деген. Къолунда билезиклер де болуп. Сонг Умар асгьаба башын оьрге багъып гётерип айтды деп айта: «اللهم, Есим Аллагь, إنك منعت هذا المال. Шу байлыкъны رسولك, сени элчинге де бермединг», — деген. Пайхаммар гёрмеди чи булай байлыкъны. «وكان أحب إليك مني. Менден эсе сагъа шо пайхаммар кёп сюйкюмлю эди. Менден эсе сагъа шо пайхаммар кёп сыйлы эди. ومنعته أبا بكر. Абубакаргъа да булай байлыкъ болмады», — деген. «وكان أحب إليك, Абубакар да бек сюйкюмлю эди сагъа менден эсе», — деген. «وأكرم عليك, менден эсе сыйлы да дюр эди», — деген. «وأعطيتنيه, магъа бердинг, Аллагь», — деген, «мени халифатлыгъымны, бу байлыкъны», — деген. «فأعوذ بك, Аллагьым, мен сени булан сакъ боламан, أن تكون قد أعطيتنيه لتمكر بي. Магъа азап бермек учун, мени шу дюнья булан алдатып къоймакъ учун сен магъа шу малны берип къоймакъдан сакъ боламан, Аллагь. Шуну заралындан мени сакъла», — деп тиледи. ثم لم يقم من مجلسه, шо мажлисинден турмады деп айта шо ерде, حتى قسمه بين المسلمين. Шонда бары да бар затны, олар Умар асгьаба уьюне алып гетди, Умар асгьаба ювукъларына яшырды, яшларына къойду деп айтып болмайгъан кюйде, барысын да Умар асгьаба бусурманлагъа пайлады деп айта. Шолай асгьабаланы бирлери болгъан, нечакъы шу дюньяны байлыгъы болса да, тайдыра болгъан. Шу Мугьаммат пайхаммар яшамагъан кюйде биз де яшама сюймейбиз деп. Булай Аллагь гери урмагъан байлыкъны бусурманлагъа. Но бек ёлунда юрюгенлер къоркъа болгъан, адашдырып къояжакъ шу мал деп. Сонг бундан биз бир затны англадыкъ. Гьали бир палан адам Аллагьны валиси, о имам Агьмад Аллагьны валиси болгъан, имам Шафии Аллагьны валиси болгъан десенг, бир тайпа жагьил адам бар. Я сиз не билесиз о Аллагьны валиси экенин? Гьали палан шайых Аллагьны валиси, сен не билесен? Гёргенмисен? Женнетге гиргенин гёргенмисен деп бола. Олай болмай. Муна Умар асгьаба айта тура. Абубакар Аллагьгъа бек сюйкюмлю дей. Бугъар гёрюнген зат бар. Шолай адам яшагъан, юрюген ёлу тюз эте адамны Аллагьны янында яхшы болмакълыгъына. Амма биз токъташдырып болмайбыз огъар, шо Аллагьны шу кюйде валиси деп. Тек айтма ихтияры бар, я шолай ерде Аллагьны валиси болмаса, дагъы ким бола Аллагьны валиси деп. Гьали имам Шафии Аллагьны валиси болмаса, дагъы ким бола Аллагьны валиси? Аллагьу Таала, я Аллагь, Аллагьны валилерин де, Аллагьны яхшы къулларын да къадирин билеген, Аллагьны яхшы къулларындан болма бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шуну булан шу Суракъаны хабары да битди. Аллагьу Таала, я Аллагь, муну хабарын эсгерген йимик, бу сыйлы асгьабалар булан барзахда ва къыямат гюн ва женнетде жыйылмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Муну ругьуна ва бары да асгьабаланы ва бары да муъмин, муъминатны, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламдан башлап ва бары да пайхаммарланы, агьлу байтланы ругьларына Аль-Фатигьа. Бисмиллагь. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين رب العالمين. Бармы соравугъуз, суракъагъа бир тамаша болгъан соравугъуз, неге шулай болду? Шулай болгъан буса, тюз болмай эдими? Не маъна бар шунда деп бола чы, болма тарыкъ билей. Гьали киногъа къарасагъыз да, какие впечатления дейми, не дейми? Шолай. Соравлар турса яхшы. Бу бизин юрегибиз дагъыдан-дагъы токъташа шу динибиз гертилигине. Асгьабаланы хабарлары, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин бизге дагъыдан-дагъы арив англата. Яшавуна къарап, нечик Пайхаммарны сюйген, нечик амал этген. Гьа. Суракъа дюньядан гетген вакътиси эсгермеген мунда. Шо вакъти гетген. Онда бир башгъа бир маъна болгъан буса, о ерин эсгерер эди. Биз айтдыкъ чы, Суракъаны булай этген башгъа уллу ишлери ёкъ чу мунда гёрюнеген. Нечик де бизге бир историяда гёрген, шагьатлыкъ этген заты бар. Герти затгъа. Ондан къайры, о Маккада айтгъан сёзлери де таман. Мугьаммад Аллагьны герти пайхаммары деп. Оьзю иман шагьадат салмаса да шо заманында. Гьали гелейик, бу сен къарайгъаны тюгюл, артда бережекмен сагъа бирисин. Бу гьадислер. Гётюнг гери тюкгенсен оьзюнг де. О Къуран ачып, Къуран адамны, Къурангъа къарайгъанлар деп бола. Кёбюсю Къурангъа къарайгъан зат ёкъ динибизде. Шоланы бирлери Къуран тюз тутуп билмей, гётюн гери тутагъанлар бола. Къуранны гётюн гери тутуп, шончакъы да шолай адамлар бар. Олагъа барса, 40 гюн адамны намазы къабул болмай. Къуранны ачып къарай буса, Абубакар асгьаба да, Умар асгьаба да, бизге дёрт де имам да къарар эди. Къуранны ачып, адамны яшавуна къарап бола болгъан буса. О ялгъанчылар олар, аферистлер. Сен тюгюлсен, ондан айтаман. Мен ёлушуп айтдым. Сен айтмайсан чы адамланы гележегин. Гьали бу хабардан да биз не затны англадыкъ? Пайхаммар да Аллагьгъа герти кюйде инана, о Аллагьны гёз алдына герти алгъан адам, огъар о саялы о биле, ахыры дин гётерилежекни. Огъар къыйын тюгюл. Тюгюлмю? Гьали Суракъагъа айтды, шулай сагъа болажакъ, сени къолунга гиежексен деп. Шону йимик бусурман адам гёз алдына шо пайхаммар тутгъан затны оьзю де алып, иншааллагь, гележек бизин бир гюн. Бу дюнья эки уллу дюнья, нечик болса да оьтежек. Мунда бары да шатлыкъны алмасанг да, иншааллагь, онда болажакъ, Аллагь буюрса. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам муъмин адамны тюгюлдюр деген, бар леззетни артындан излеп айланып турагъан бир-бир адамлар бар. Къайда не арив ер бар буса, минглер булан, нече юз минглер булан акъча чыгъара, шо ерин де гёрюп гелме сюемен, шонда да барма сюемен. Я, шо акъчаларынгны негьакъ, бир де онча маъна ёкъ затгъа, гьа, биревню гьажгъа йибер десенг, гьажгъа йиберме акъчасы ёкъ. Биревге къатын алма кёмек эт десенг, огъар ёкъ. Къаркъаранг чёп тарыкъсыз, бир де болмаса ярайгъан леззетлеге нетесен онча азай этип акъчангны? Пайхаммар шону билме герек. Гьали айрокъда бизин заман сёкген шолай адамланы. Шо бар леззетни артындан чабып айланагъан адамланы сёкген. Муъмин адамны хасияты тюгюлдюр деген. Бизге, иншааллагь, женнетге барсакъ, бугюн аз заманлыкъ дюнья. Онда бар чы бар зат. Бираз сабур бол, иншааллагьу таала. Эгер гьеч дюньядагъы затны леззетин алмагъанда, бир де суал болмажакъ, неге бармай къалдынг шонда деп. Наоборот, баргъан саялы болуп бола.